Valitsus kiitis eile heaks siseministeeriumi ettepaneku osaleda Euroopa Liidu koostööprogrammis Urbact 3, mis võimaldab Euroopa linnadel kogemusi vahetada ning üksteiselt õppida. Eesti ühines Urbact programmiga 2005. aastal ning seni on Euroopa koostöös osalenud Tallinn-Tartu linn ning Jõhvi vald. Aastatel 2014-2020 ellu viidava Urbact 3 programmi fookuses on linnade juhtimis- ja arendusvõimekuse kasvatamine, Euroopa linnade heade praktikate jagamise, ühise õppimise ja uute poliitteemade välja töötamise kaudu. Urbact 3 programmi kaasrahastatakse 74 miljoni euro ulatuses Euroopa Regionaalarengu fondist ja liikmesriikide eelarvest. Programmi piirkonda kuuluvad Euroopa Liidu liikmesriigid ning partnerriigid Norra ja Šveitsi. Paik on pandud ka 10 temaatilist eesmärki, mille seas programmis osalevad linnad peavad oma koostööprojekti fookuse valima. Temaatilised eesmärgid keskenduvad muu hulgas teadus, tehnoloogia ja innovatsiooni arengu tugevdamisele, keskkonnakaitsele säästva transporti ja olulise transporti taristu arendamisele ning vaesusega võitlemisele. Kui kõik osalevad riigid on programmile annud oma heakskiidu, esitatakse see Euroopa Komisjonile. Programm avatakse taotlejatele eeldatavasti järgmisel aastal pärast Euroopa Komisjoni heakskiidu saamist. Nüüdsest on Kurtna Liivjärve ja Pannjärve ääres infotahvlid ja päästerõngad, et inimestel oleks ohukorral võimalik kasutada päästerõngast. Kuid kahjuks olid mõned infotahvlid juba rikutud. Need on nüüd siis inimeste jaoks, kes tulevad siia piirkonda puhkama, et nad teaksid ja oskaksid käituda veeõnnetuse korral. Et siin on täpselt kõik kirjas, kuidas käituda. On isegi kaart olemas, kus kohas te paiknete Eestimaa kohal. Ja teate, kuidas päästerõngast võtta, kuhu helistada ja kuidas päästerõngast visata. Et täna me näitasime teile ka seda, kuidas visata päästerõngast siis kannatanu nii. Ja kuidas kannatanu siis veest välja tuua. Ja kindlasti ei tohiks unustada seda, et ei tohigi ennast üle kuumeneda, et kui inimesed päevitavad, lähevad, kuumenevad üles ja lähevad vette, siis tegelikult võivad tekida krambid. Et inimene ei tohiks minna üle kuumenenult vette, et vaikselt vette minna ja tuleb jälgida meie siseveekogusid, et meil on siin Pannjärvel näiteks on allikad hästi palju, et vesi on ikkagi külm. Ja kindlasti, kus on külmevesi, on veel kraavide ja jõgede juures. Et jõgi on väga kiire vooluline ja tuuakse kogu aeg, siis vesi kannab juurde külma vett. Et kindlasti tuleb jälgida ka rannikud, et kus kohas vette minna. Ja tuleb meeles pidada seda, et ei tohiks minna vett tundmatus kohas. Ja ujudes, kui hakkame ujuma, siis ikkagi ujume siis kalda poole, et me oleksime kindlad, et kui meiega tervisega midagi juhtub, siis me saame jalad ikkagi põhja panna. Ja alkoholi tarvitada ei tohi. Et siin reklaami peal on meil ka ära toodud, et ei tohi juua ei õlut ega alkoholised jooke, mida tavaliselt inimesed puhkamise ajal siis kasutavad. Aga alkoholises joobes ei tohi minna vette, sest inimesel kaob ikkagi orientatsioon, et ta ei tunneta ennast, milla ta enda võimed hindab üle ja milla tal siis näiteks võib tervise rikke tekida, et ta ei tunneta seda. Ja kindlasti alkoholi tarbimise juures tekib ka alajahtumine. Ja meil Ida-Virumaa Ida-päästekeskuses on paigaldatud siis 6 infostendi. Täna me siis parandasime ära 2 ja täiendasime neid. Ja teis inimesed rikuvad neid. Ma ei tea, mille jaoks, et kas jätta endas märk maha. Et muidugi siin me enne vaatasime, et oli venekeelsed tõlked siia alla pandud. Et eesti keeles on võimalik lugeda ja aru saada, et ei ole mõtet neid lõhkuda ja jätame ikkagi asja puutumatuna ja jätame tervena. Mida suurem on ühiskond, seda rohkem prügi toodetakse. Seetõttu kasvab tekitava prügi hulk aastaga. Erandiks pole siin ka Eesti ega Tallinn. Rohkem prügi tähendab aga suuremat tarbimist ja ressursside raiskamist. Et seda protsessi pidurdada, on häda vajalik jäätmete sorteerimine ja taaskasutamine. Siis jääb eluks vajalik ressursse ka tulevastele põlvedele. Enamiku tekivastest jäätmetest saab kodus sorteerida,
Mida rohkem prügi sorteerida ja vanu esemeid taas kasutusse saata, seda vähem jäätmeid jääb konteinerisse ja vähem tuleb jäätme veo eest maksta. Seega kokkuvõttes tuleb prügi sorteerimine tarbijale odavam. Kodumaja pidamises tekitavatest jäätmetest suurem osa moodustavad pakendid, toidujäätmed ja vanapaber. Vähemalt vanapaberi pakendi ja toidujäätmed ja ohtlikud jäätmed peaks iga elanik oma muust prügist eraldama, et säästa looduslikke ressursse. Kahjuks ei ole võimalik elada ega toimida ilma prügi tekitamata. Eestis tekib aastas ühe elaniku kohta umbes 350 kilogrammi olmejäätmeid. Kui vanasti nimetati jäätmeid kõigest kommunaalküsimuseks, veeti ära ja korras, siis nüüd on jäätmetest saanud keskkonna küsimus, mille olulisemateks märksõnadeks on nende käitlemine ja taaskasutamine. Kuna me oleme sunnitud jäätmete eest samamoodi maksma nagu vee, elektri või kütte eest, siis on jäätmete sorteerimisest võimalik ka otseselt kasu saada. See sorteeritud jäätmete, näiteks pakendite või paperite, üleandmine on palju odavam võrreldes tolmejäätmetega. See on tingitud sellest, et jäätmetele, mis suunatakse taaskasutusse, ei rakendata saastamaksu. Iga ladestatud tonni pealt makstakse riigile saastamaksu, mille määr on selle aastal peaaegu 25 eurot. Järgmisel aastal see suureneb veelgi 20% võrra ning moodustab siis ligi 30 eurot iga ladestatud jäätmete tonni eest. Prügi korralikult sorteerides jääb sega olme jäätmeid vaid 20% esialgsetest alles. Nende hulka kuuluvad näiteks hügieenitarbed, vanad riided ja jalanõud, mänguasjad, kööginõud ja muud. Sega olmejäätmete nõuete kohase sorteerimisega on võimalik saavutada rahaline kokkuhoid. Kui jälgida tähelepanelikumalt oma tarbimisharjumusi ja silmetseda aeg-ajalt oma prügikasti sisu, siis näeme, et ligi 60% sellest moodustavad erinevad pakendid. Veel 15% on papp ja paber. Samas on just pakendid ja vana paber need jäätmed, mida on kõige kergem kokku koguda ja uuesti kasutusele võtta, kus juures näiteks vana paperi ringlusesse tagasi saatmine on mitmekordselt eelistatum kui selle tavaline põletamine. Jäätmeid, mida ei ole võimalik uuesti kasutada, on väga vähe. Millised jäätmed tuleb siis eraldada ja edasi üle anda? Esiteks on see vanapaber, ajalehed, ajakirjad, raamatud, reklaam, pappkarbid ja nii edasi. Kogutav paber peab olema kuiv ja puhas. Teiseks on see pakend, joogipakendid, millel on pandimärk, saab tagasi anda müügi kohta, kust see on ostetud. Sega pakenditele tagatis raha ei kehtestata ja nende kogumiseks paigaldatakse konteinerid. Sinna sobivad kõik plaast, klaas ja metall, pakendid ja joogikarton alates ketchupipudelist ja lõpetades konservkarbiga. Need jäätmeliigid edukalt sorteeritakse meie ettevõtte jäätmekäitluskeskuses. Siis pressitakse kuubikuteks ning kantakse üle lõplikuks ümbertöötlemiseks. Samuti tuleb eraldi koguda ohtlikud jäätmed ja probleemtooted, näiteks värvid ja lakid, märdeõlid, elektroonika, akut ja vanad rehvid ja muud sellised, mida tohib üle anda vaid litsenseeritud ettevõtetele või viia neid ohtlike jäätmete kogumispunkti. Suuri jäätmed ja ehitusjäätmed ka tuleb koguda eraldi ja suunata kas iseseisvalt prügilasse või tellida teiselt firmalt multiliftkonteineri transporditeenust. Visada need jäätmed olmejäätmete konteinerisse ega risustada nendega konteineri ümbrust ei tohi. Lõpetaksin sellega, et jäätmete sortimisel tekkekohas on mitu olulist põhjust. Peale juba mainitu rahalist kokkuhoidu võib põhjuseks välja tuua ka meie tervis ja puhas eluskeskkond. Seepärast on eriti oluline, et kogutaks eraldi ohtlikud jäätmed ja probleemtooted, sest nende keskkonda sattumine või ebaprofessionaalne käitlemine on ohtlik nii loodusele kui ka inimeste tervisele. Samuti on sorteerimine keskkonnasõbralik tegu, sest tagab jäätmete puhta kvaliteedi, mis võimaldab nende taaskasutamise. Veel tahaks tähelepanu pöörata sellele asjaolule, et jäätmealastegevust oma haldusterritooriumil korraldab kohalik omavalitsus.
Selle kohta, kuidas jäätmete kogumine teie kodukohas täpselt toimub, annab infot oma valitsus ja kehtestatud jäätmehoolduseeskiri. Sihtasutus Keskkonnainvesteeringute keskus otsustas toetada jäätmete taaskasutamist 1 miljoni 129 euroga. Toetuse saanud 6 projektist 4 on seotud pakendi jäätmete käitlemisega, alates liigiti kogumisest kuni taaskasutamiseni. Esmakordselt toetatakse Euroopa ühtekuuluvusfondi vahenditest põlevkivi kaevandamisjäätmete taaskasutamist. Suurima toetussumma 423 944 eurot suunabki riik Ida-Virumaale rutiku kaevandamisjäätmete hoidlas ladestatud jäätmete taaskasutamiseks. Projekti käigus töödeldakse ümber ligi 2 miljonit tonni kaevandamisjäätmeid ning toodetakse selles paekivi killustiku ja peenpõlevkivi. Põlevkivi sektoris on järjest rohkem nutikate lahenduste otsimist ja innovatsiooni, mis seda loodusvara maksimaalselt ära kasutada võimaldab. Kaevandamisjäätmete mõistlik kasutusse võtt ja aastakümneid kasutult seisnud aheraine mäele lahenduse leidmine on üks hea näide. 339 785 eurot saavad pakendi jäätmed käitlevad ettevõtted, kelle ülesandeks on hoolitseda meie igapäevaste pakendite kogumise, töötlemise ja ringlusesse suunamise eest. Neljast toetuses saanud pakendi jäätmete käitlemise projektist 3 on üleriigilised, alates Ida-Virumast kuni Lõuna-Eestini. Lisaks toetatakse Aspen Grupp osa ühingut 236 400 euroga, et ettevõtte saaks hankida lammutusjäätmete efektiivseks töötlemiseks vajalikud seadmed. Tegemist on 6. taotluse vooruga ühtekuuluvusfondi meetmest jäätmete kogumise, sortimise ja taaskasutuse suunamise arendamine. Vooru esitati 22 taotlust, kogusummas 4,5 miljonit eurot. Kokku on KIK 6 taotluse vooruga jäätmete taaskasutusse suunanud üle 25 miljoni euro. Toetatud on 41 projekti. Äsja valminud ÜRO narko raport seab Eesti narko surmade arvult maailmas 5. Uuritud 2011. aastal oli Eestis 123 narko surma ja ehkki mullu oli neid küll vähem, hukkub aastas ikka üle 100 inimese. ÜRO raporti järgi on opioidide kasutajate arv Eestis üks maailma suurimaid. Paar aastat tagasi üledooside valdavaks põhjuseks olnud fentanüül ehk valge hiinlase tarvitamise tagajärgi näitavast raportist ilmneb ka see, et narkootikumide kõrged hinnad Eesti tarvitajad ei häiri. Tervise arengu instituudi andmete järgi on Eestis üle 10 000 süstiva narkomani. Amfetamiini, kokaiini ja ekstasi tarvitamine on vähenenud, ent kanepi pruukimine üha suureneb. Enamasti on Eestis üledooside põhjustajaks äärmiselt tugeva toimeline sünteetne opioid fentanüül, mis teistes riikides ei ole nii laialdaselt levinud. Teine valdkond, milles Eesti probleemsena välja tuuakse, on uued HIV-nakkusjuhud. Kuigi Eestis on viimase 10 aasta jooksul uute HIV-juhtude arv oluliselt langenud, on uute juhtude arv 100 000 elaniku kohta jätkuvalt kõrge. 2012. aastal oli Eestis 100 000 elaniku kohta 235 uut nakatumisjuhtu ja eelmisel aastal 246 uut juhtu. Süstivate narkomaanide seas püütakse HIV-levikud piirata ja stabiilsena hoida läbi kohjude vähendamise teenuse, nagu süstlavahetus ja nõustamine ning narkomaaniaravi ja HIV-testimise võimaluste tagamise. Tänav on esimese poole aasta kuppunud 24 inimest, mis on võrreldes eelmise aasta sama perioodiga 6 uppunu võrra rohkem. Enamik kuppumissurmadest juhtus suplusperioodi välisel ajal ja kolmandi kuppunutest olid alkoholijoobes. Päästeameti ennetustöö osakonna juhataja sõnul oli peamiseks uppumiskohaks järved 8 uppunuga ja jõed 6 uppunuga. 2014. aasta esimest poolt iseloomustavad ka enam kui ühe uppunuga paadiõnnetused. Märtsis uppusid Peipsi järvel kalastama läinud 2 meest ja aprillis Tammula järvel 3 meest. Tänavust aastast eristab eelmisest aastast paadiõnnetuste olulisus.
Eelmisel aastal ei olnud veesõidukitega seotud ühtegi surma. Tänavu on aga neljas õnnetuses kaotanud elus 7 inimest. Ujuma või veekogule minnes on vajalik tagada enda ja kaaslaste ohutus. Paadiga veekogule minnes tuleb kõikidel paadis viibijatel alati kanda päästevesti. Uppumissurma vältimine algab juba kaldalt. Kõigil on võimalus säilitada selge mõistus ja korrale kutsuda oma sõpru, tuletades neile meelde päästevesti vajalikust või takistada neid napsuse peaga vette minemast. Sel aastal on uppunud ka 2 last. 6-aastane poiss uppus aprillis paadiõnnetuses ja 1 5-aastane poiss uppus paar päeva tagasi veepargi basseinis. Samuti on viimase nädala jooksul olnud päästetel väljakutseid mererandadesse, kus lapsed ja noored on kummimadratsi või mängupaadiga merele triivama sattunud. Lapsi ei tohi veekogude ääres hetkekski tähelepanuta jätta. Kõik täiskasvanud peavad seisma selle eest, et väiksematega vee ääres õnnetusi ei juhtuks. Tähelepanelikkuse ja hoolivusega saab enamus traagilisi õnnetusi ära hoida. Lapsed tasub juba varakult ujumiskursustele saata ja rääkida nendega veekogu ääres varitsevatest ohtudest. Suplemiseks on parimad rannad need, kus on rannavalve, kuid ka seal on oluline ohutu käitumine ning hoolivus ja tähelepanelikkus nii enda kui teiste suhtes.